Yongam golam solo kapa madu belage ai. Ho solo agar terkuso ngule ane inta dogar ge sing tumte bu don tumte bu chang tumte bu bute tumte bu. Ngulam solo tumre tabla gangte ise ngulam solo hapung habe ayaz do lage. Ho ngu ke nyerku so kula. Ho ko happy bolo solo ge se mangbu anya party se te mege dola. Ho ngul gu pane NESO ke application ngul kam NESO ke application pa ngul anya ANSU malang gu pane Nyishi Peace Table Council gu pane oke ngul siara changtum bute charai be society arang gu pane oke asa asa kam ngul gu pane hu aku bolo nule surium kam discipline be dobam gudula ribam gudula ngu ribam sobam yerbam la suka sulu lo pangga soming nye bam la suka la si ngak ge si gamgu gam ge su janda laksa gyona me hete kula nula ma paya cho. Putu la anya ja ke pe. Pekka to aking ando bekan. Seke nyode ni sanchalo bar bar amadan gao kan loi puan. Judge number 2. Thank you. Judge number 3, Srimati Toko Yalang Geng. Kamle, this is Kamle, Joint Secretary Kamle. Now, Joint Secretary Pakke Kessang. Joint Secretary, newly created district Pakke Kessang. Tana Tasak. East Kameng. East Kameng. Myself, Payia Tallang, East Kameng. Lower Subansiri. Lower Subansiri next. Nawang Sumi. Lower Subansiri. Papum Pare. Techi Aboh. Papum Pare. Representing Kra Daadi, Kurung Kumey, sorry. Lapang Kipa. Representing Kurung Kumey, Lapang Kipa. Next, last but not the least, Kra Daadi, Charu Kohima. Representing Kra Daadi, Charu Kohima. Thank you. Rinya, ngo Lower Subansiri district gab represent madan. Nga so aj galam si hawala ngul kol ga ngul an abga ej gatal rongo nampo masan na. Ngul per ajang gas teng habala nyada nampo liko per ajang gadan. So nga ala dunam si, si harcha, si op, si igin, si dumpin, si rubin, si dumshumun. Kakinam si nga kolmol ana be likin likin kunam. Sija si nga ganam si so as kaya as ganam si jehe kai. Si ala ganam si ige si ojo si chuka dopa si taseng ai. Si ai so ra banam si. O si ngo lak ge bu si puina ne si Koji. O ngo lunggung ge bu si Muni Nini ne. Si Majo Sori bum kira bindo. O si Jinjepe. Si Muni Ni lenge. Si Muni Ni kae. Si Taduk Duk mine. Si Tasang Sang ne. Si Junghang e. Si Dinggung e. Si ngo kopo ge bu si Hukhi e. O si Pusu e. O ngo si Pari Iji Jopung am ge pa. O ngo le Belaram am ge alo yakpa. O si Atang Huchi e. Take ngulu kuloga abu abu alo. Mulam ale bu aru nga amin Bharat Nabam, ngo Pakke Kessang district hoge. Si kulu ngul abu apa ge nyama ganam iji ngam ngo suru nul arum so galing ine. Oke ngo dumpo so atu so chamarap tarin ngo nul ete gabi ata. Nga dumpo ganam si Bopiang e, Bopiang am kangam ngo dube ges ngamel do. Pina Murtam, ngo Komre Murtam ga a, ngok an na Sharda Murtam. Ngo sil ngo nulam ne, kamla guda ga ida nam namam ne, anyi go katum tadna, hokka ngok ga u ga ganam sim ne, ngo sija nul milum ne, mentum re, ngok dumpo bagnam sim ne, dumlup amdo, dumlup siya, dumpen, tel galu, ju, lamok dodna, hokka ngok i niru hoya, rutak rubinam ne na do, hokka siya, jijri tucha, hokka habo soya, habo tusu, la pach palak. Pach palak soye, ju la, tokom, hokke habo tusi soye, sitor, pebar, parmama, tusi yillu, tusi boblok, hokke si ya jopo, hokke si polpota. Hokke si ya lakchapala si ya tusi si ya sinne murpak tusi amdo. Murpak tusi si ya nyaniga. Hokke si habo tusi si ya bunyiga. Hokke chipo ga ganam sinne pui gaham do. Hokke alak soya, laglak pala alak soya, sinne laglo. Hokke lakcha pala alak siya, lege. Laglo siya, bunyiga. Hokke lakcha pala siya, si lege siya, nyanyala, niblaga. Hokke siya, si bunyirokda, bunyirokda siya, nibga. Hokke nang ke hoya. Nang ke ho siya, nang ke ho si sinne. Tum so, kamla dudaga, nida nam nam nam, katum dan ke, ngokke rinam sim, nita meta, mengam siken, surungga urum so, hokke ngogga ta minam. Lulu melum ne rak pol ge uru gola chek kiso, oke uru gola chirnyi ge kom artist meet so an bo judges gidam ne palo malo ge ni kate ukum bom ne oke silo ge ul ge rig janam jing rig bo. And we have family. We have Papum Pare. And we have Kana Nadi. Last but not the least, Kurung Kumey. Aiso, aiso. So, all, thank you very much, all the medias, giving me opportunity to highlight something about this historic program, 12th Foundation Day of Nyishi Art and Culture Welfare Society and Nyishi Artist Meet 2021. The fundamental objective behind organizing of this Foundation Day is to create a belongingness, Nyishi of present, past and future. So we are just humbly try to create a belongingness. And we have formed an organizing committee. He is a chairman of the society, he is a organizing chairman, and all are working tirelessly, selflessly for making this program grand success. तो आप लोग का आज प्रोग्राम में ये cultural programme हुआ था, उसमें कौन सा डिस्ट्रिक्ट से आए हैं? We have seven districts and representing from the various seven districts, and they have represented. And this is just a humble beginning. We have tried to made it. I think that future to follow. और सर, ये इवनिंग का भी कुछ प्रोग्राम है आप लोग? Yes, we have a valedictory program. Our Honorable MP Rajya Sabha Nabam Rebia will be chief guest, and Yumlam Kaha, Director Social Justice, will be the guest of honor. And there are so many entertainment program, variety show, will be a wonderful evening. शाम को Solo alo si alebu alogu ngul Rajo Polo ge loring le loke alo so ngul ge NACWS ge Nyishi Art and Culture Welfare Society ge ngul ge foundation day mala. Hoke ngul so harabe ngul ge seven district hoke ngul harabe gol name si seven district ge iji uri konam ge namam hamara ngul competition memola sulu so ngul solo gol pane. Hube ngo NACWS chairman ngak amenge Tai Chali. Hube solo alu so ngul ge ngul Nyishi Art and Culture Welfare Society ge hingpu alegu hingam alegu paju aming soriu aming ngul ge so ge Indira Gandhi Park ge DK Hall so ngul seje so dong do. O su sonam si haba nyolo kam kulu gube kurim gudebe ngul nyesang ge ud bingtungam, akar bingtungam, bingjam bamtungam, bari bingtungam, ho ngam gamle riuleng che dube. Ho ngul nyesang ge gungri alebab gungga alebam ngul nakum laila aru kajam hugung be riterine angterine. Ho logu ya yubgu ya si nyepa nyemenge angkom kuname si logo ibgu se ngul ge bingtunge ritunge ngul ge nite riku bangnam ngul si ara Nyishi art and culture ngul sem rirap ge la sulu alu so ngul ridung dune ridung kuso ngak ge si ngak vice chairman Nabam Tarang muhara overall in charge be rila sulu ge program samhara ridung ge do si PD Bini chairperson, organizer chairman, chairperson be rila ngul ge sulu ge sam ridung ge dune si Tadar Ponung muge kam hara be ngul ge organizer secretary la ngul ge rinam angnam ngul ge sulu ge culture program rinam angnam sam ngul ridung dung la do dune su ge so riku angku so ngul hi gunyi kam ngul politics we long rima, ngul religion we lo kam rima, ngul si ngul ge atu ge ngul seven district ge huge artist am go kom ne sulu si ngul kaking la mings na ridune ngul kaking guso ngul hara kajo be custom am seven district ge iji konam oriu konam oriu bo namam. Oke hakam go tasang marpa, hakam go koji kingpa, hakam go ge pa pan hamla ngul kajo kaking misla riji ba competition be. Hu competition riku so ngule hara be judge am petula ngul ale bu sam ngul nyesang ge mangla bo rila bo nyagam chingla bo nyub chingla bo he sam ngula aronyi dokom gudula suge rinam si suge angnam si suge iji konam su uriu kone ale gu kinyi hala ridu be festival rini nyokum festival rini oke ngul ge buri yulo mirini ngul ge lungte ririni su sam pachi pabe ge ma pama de be sam hara be ngo hara be message be gene nyesang ge mangki be riki be hara be ngule sam Dokum gudu la ngul sam gyobam babam rilo ka aleng pa hala hu gube sulu alu si ale alu gunyi hala ngo su pa adone malang malang kum done. Oke nul media sulu ge habu samkam ngo pa aya pa adone hala Arunachal media, Arunachal news sam nul malang malang am ngo kum done. Thank you. Thank you. And media friends, आज हम मना रहे हैं 12th Foundation Day of Nyishi Art and Culture Welfare Society cum Nyishi Artist Meet। तो हमारे यहाँ seven district, Nyishi inhabited district से सब आए हुए हैं और हमारा प्रोग्राम दो session, morning and evening session का हो रहा है इवनिंग में भी, और मॉर्निंग सेशन अभी हो चुका है, उसमें कंपटीशन रहा। जितने भी आर्टिस्ट आए हुए हैं, उसके डॉक्यूमेंटेशन के लिए कॉस्ट्यूम कंपटीशन हुआ। एवरी डिस्ट्रिक्ट अपना फ्लेवर लेके आया और अभी इवनिंग को जो सेशन है, उसमें एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ होगा, जिसमें glimpse of past, present of Nyishi community।